Curug Cimahi. Ketinggian 100 meter. Bersama Ibu Soleha. Kadia tuh malikna. Sini lihat aku. Hai guys. Inilah suasana olahraga di CIC bersama Mimi Dea. Dimana kita? Curug Kilo, Curug Putri. Oke, ini insyaallah ya. Ayo, jangan terlalu nyender, bahaya. Yo. Oi, baik nggak apa-apa lah. Sangkatnya foto pada video. Hai, masya Allah. Kita lagi ada di mana, Mama Dea? Hah? Di mana disebutkan lah tuh? Istana Bunga. Istana Bunga, bukan Istana Bunga. Gimana? Bunga Istana. Villa Istana Bunga. Ya. Sun heula seutik atuh mah katanya ada foto sun. Terus
di fotoan deh. Ulah. Ya, come on. Kayak camping gitu rombongan atau masing-masing? Ya tergantung juga. Kan pernah ya camping dulu apa caranya? Camping karena kan teu bisa ya bisa mandi bisa nate bisa mandi bisa mau make up dulu SMA jadi penyilu Make up. gak boleh dulu Terus nah pakai make up atau itu boleh pakai cream teu boleh baju kan secukupnya. kumaha camping kudu mamawa krem. Yang namanya camping mah terus biasa cara mandi mah. Oh, saya ke Marbabu 3 hari temani mandi. Mau kamar mandi gitu? Gelap ya bro. Enggak, bagusnya. Hah? Hah? Di mana daerah? Mana? Di Jawa Tengah. Kembali kita. Hah? Kebetulan aku ke AWW pernah naik ke sini. Foto dari luar. Makanya tuh jadi dibuka tuh. Gitu. Yang paling utama mah enggak gunungan tong nyampah. Tong nyampah, jangan meninggalkan sampah. Terus tong sombong, Kalau apa? ke gunung tong sombong. Nggak sombong. Wah, aing mampu medan kumaha oge. Tah. Aja bayi. Udah tahu cuaca mendung mau hujan besar. Ayo weh, bos. Nah, itu pasti celaka. Kabar weh. Terima takdir. Makin perjuangan. Nah, perlu adaptasi dengan cuaca, adaptasi dengan lingkungan, terus saling bantu jeung batur. Batur mah kasusah tong susah, tong acuh. Terus batur lamun kekurangan makanan, ya kurang bawa makanan kasih. Nah, makanan nu luhur, Jauh kemana-mana. nu luhur, nu pulang. Pas ketinggalan geus lapareun. Urang datang. Bajeng urang ge satu karuhan di ditu teh. Punya makanan enggak? Aya roti sapotong. Lapar. Punya lapar. Itu gua ada makanan saya nawan bawah. Di pagi makan tadi jam 8,
jam 4 can makan. Kurang mah perbekalan teh banyak. Indomie. Kelaparan. Oh. Kalahannya sak. Nambikeun ke warung. Mbok, itu pada poe. 5 hari. Yang poe kan. Mahal. Semuanya. Mereka di hotel ya baca heula. Jadi itu loba warung teh, loba warung. Loba duit. Teu boga duitnya. Apa garanti mah.